Jotono lamsugo secret library channel jeng joto saimano lai thangjak sanja jora khoroksa Tiprajwk Agartala ni chimi bus gari kasai Bisramganjo thang tongpro a bus gari bisini khoroksa wansa e Tiprajwk ni logi tomung hamya tongai Bwrwi private parts rogo yak bai tangi sak mihim tongkha bus kasajak wansa abake lajak sali sanja jora Bisramganjo belai market tungphala lai paithago nini ani hilai bus gari sabai reflect bulaimani kokbo khanaka eba kasai phakya Norok jodi full detail tebo kaham ke saimana musungke sing already lajak salo full video senamai update rui pajak norok nanya hangke link description jaga rui rinai norok habi nakino sanai. Pia ba tabo kokle amo se e Tiprajwk buri lajak salo je bas gari bisingo khorcha wancha salabe Romphere Khwlai Jago hinmani kok amo kubuide eba tatal angkana article khne nung buka bisingo wansuk tongkana buri sakba thangse camera buskan nuksage khorcha wansa tomu hamya tongke Romphere Khwlai Jago hne kok sai gosi tongka aro nung tei tamo nang nuya kok sai toma kalaikena aba ke nung bahano ni ne buka bisingo wansuk tongkana tei kobi kok sana thangke jingbo nung kahano buka bisingo wansugo o buri se camera buskan nuksage bini joto problem angmani sai khnarika amno kari tei tamo sajane tongsiba amhagi jing wansuguta but Bwini Borok eba baksa Borokle tabuk salai tongka o burnyo agi pula purno kok phorongjak ni darti se I buri ama hake bas kanai wansano Chalak tatal kok sai mazra beri tongka hani salai tomni nukjakha Au chini dara baitolte mana sundor kuina khanaka Bwini Borok eba baksa Borokle tabuk salai tongka o burnyo agi pula purno kok phorongjani darti se I buri ama hake bas kanai wansa khoroksano Chalak tatal kok sawi Mazra berlai tongka hani salai tomni nukjaksu te norok display wahano kahangkene nukai tongna Bwini Borok tam salai tongka apono kare MP Rebati Tripura bo haino Facebook bo post kai sawi tongka soi kokno saimanya sak samung hamya ta tangdi nangnu ya kok jaga khunjo tar di hnei Saka Rebati Tripura bini abote koktani meaning angka basgar bisingo o Tiprajwk khoroksa wan sabai Romphere Khwlai Jago hinmani jotono tatalse Tei o Bwrwi kokno khanawi keba samung hamya tangai bulai toklai ta angdi hinma kalayu Rebati Tripura ni kokthani miningta abake jeng sanamu sungo jodi o Bwrwi Chalak tatal kokphano sawi tongka hankai Rebati Tripura nengle tangai o Bwrwi ni family wo tangai kaham hamya kokthasebo saragya Tei o Bwrwi le camera buskango phaise bini joto problem angmani kokno sawi bo tongo but nengle khorsa Tiprajwk MP angei tam khalai mankaba oma Ningle noga asuke ulta se ob Bwrwi Chalak tatal hani sai tomani kalaishu nini ati tomu pelene saya bole dara Rebati Tripura mai amanke politics rajniti mang joto jaga nasikmani saya norok angka rajniti politics be mai chanai Borok phiaba norni ati nangnunya rajniti politics jaga I poritonai student chererokno sutu rajniti politics ni mokol bukhabai ta nasidi angyake ob video jaga jenono respect ru cheng kokse tongo a respect bo chini aroni kamawi thangmanu tini o Bwrwi logi hame chaya khlajama nukha ulni jora ani family member eba nini family member ni logi phano aboti problem tesia angimanu jepro nijini nukunga hamyango a jora buda nung sanai gujobe kan debena sompriti nosto kora thigna hanai nungsi MP angei rang puisa gonang nijini gari pai berai tongmanunu phiaba jingle middle class family ni Borok salbrom se line gari bemang laisuna nangnai abake joto Tiprajwk kha nangai e Tiprajwk ni logi khorang khlai basa thani nung khorsa MP Tiprajwk angei tamni le chajak angna nangkhaba te nung kebono logi roi support khlai mai hankai shiring chup ke tongdi Jepro nok ni Bwrwi basa alka chalabe lamao atike problem Khwlai Jago apro bujinai dara Rebati Tripura nung bojora salchale social media Rebati Tripura o Bwrwi Chalak phajil tatal ni kok samarono nugai YTF ni Suros Debarma eba YTF ni president Suros Derma chajak yangai kok purong rina nangka but YTF ni president Suros Derma tam kok saka amo sana sekang jeng nor kasa kokro sane eba tini o video jaga khorsa monai sponsor khaikya Norakebo BGMI eba PUBG game tournament thena musung tongke comment box o John YT 2.0 mungkai Telegram channel link rijak tongo ei Telegram channel o join khai nalaidi Borok daily rangbe tournament BGMI khela eba PUBG game muthangnai norni bisingo kebo BGMI eba PUBG game thena kareng tongke participate khlai rang ajilai tongdi
te norni dolno bahano share kar di jodi amono kari tebo kaham ke full details saimana musung ke je tournament muthungne rok bai telegram eba insta te contact khai kok semano amo ke bai chini tiprasano je aroni muthungne ro henke te tam leri tongsi dati phat comment box o telegram link rizak or link o click khai joining di dati phat game thunglane phadi dol pal baksake Oke phaji tabu video ni main topic ko tewisha social media Rebati Tripura of Bwrwi Chalak phajal tatal ni kok se toma darte wa kebni president Suros derma chaja ke ange kok phrom rikha abuni bagino nini MP chair kemawo amo bai simiya tebo kemana tongku jesek jorati neng nini borok bai kathalai tongmaya asuk jorati no Nono ganani nori horne chief politics hene Saka sudu amsuk simya jodi e Tiprajwk Bwrwi Jago nini kebo family member ni Bisas eba tako bukupano angkahankai apro nengtam sakamo nini brani ati hamya wan sumarok no chance khadi te neng sak no selaikeno kahamangnai phiaba asuk sama olapano neng chance angya hankai neng x le pure sarwa x no tongne hinsaka wa kebni president Suros Deborma एकदम hot sexy के ex MP Rebati Tripura no seprakhi bgaji president Suros Deborma because je wakib ni president Suros kok samani bo thing no tongo e Tiprajwk le problem engi se bus cost ke phanya nangkhana ati jora se Rebati Tripura ke Chalak tatal henei of Bwrwi busabai politics rajniti thangi tongsu jodi aro Bini family member engke tamong kamo thigediba ex MP Rebati Tripura bo Bwini cause of problem no bujina nangmani je sing wansuma mote kai so chini tara battle te manai norle tamo wansuk Bwini Borok te ex MP Rebati Tripura ke sau tongkha o Bwrwi Chalak bono buje kok phrengjak te nanu ya jaga keba khunju tardi rina nanya Chalak Borok no henei salai tongkha abagi nor tamo wansuk o Tiprajwk Chalak kok da sau tongkhana comment ke sana ta pogdi and neng jodi o Tiprajwk Bwrwi laithangjak sanja jorawo basgari bisingo khorsa wansa chalabai kubuni Romphere khaijego hnei o Bwrwi kono Bisas Khwlai Bini bagi justice nango hankai o video le share kai ladi joto Tiprajwk lokono kam hamya saiman thong because e Bwrwi problem angma olo Tipra mothani Bwrwi botoni bekhaktibo haino a problem angnai Bwrwi bai buskang malai kok salai pro Bwrwi tabubo go siwi saino tongko I kubusi ano basgari bisingo khorsa wansa Romphere khayo hnei piaba ex MP Rebati Tripura o Tiprajwk ni MP le tangi Bisas khaya angna nangkhana wansum kotor kasajak abagi video no share kar ladi o Bwrwi support khlai justice nango hankai joto Tiprajwk thanjangna jora sopakya kaham hamya bujiba chiri te o video ni pathego se norong te kaisa kok saurne eba katal update saurne norong display khorsa chalana nukima kana hawa asuke mogi tongjamani phiaba botang ya ma ke tongkhanba blaina kharungma sisa ka khamjana kokse tangi hinkai I chalagi ekdom kaham krang kano sikla joraba samukhai rangaji tongjamani but bo jora saja khorsa Bwrwi hamjaka a Bwrwi tabung ke bono yakari kalang thangka abage I chala belen bukha tukhu nangjagai tabung ke kobor se engai thangsiu te nor jodi Bini part 1 video jeng sanami pajak to norok jodi Bini video part 1 nanya musung kai description o jeng link ru rinai norok description o link check khai nai nai ti belen khari ma singsa chi abono karibo jeng a channel chini koboi kothoma te kaisa last channel jaga bahino o takhok eba chalani full story full video to boi tongo arbo nuki manai next video jaga bo so tanbagi amsuno malapini channel re next video jaga norok jaja kai share kadi jeng katal video te datin to boi tongo